Hanesan ne'e ami fó hela fuan ida rua tolu ba, para xefe fó bensaun. Ami, ita prepara para atu ita. Hanesan ne'e mak hanesan ami-nia dezabafa de'it, ami komisaun, ba hanesan hotu, ba ita, lori ami iha ita-nia orasaun, com certeza ke ami iha ne'e 3 horas no misa, ami ninia ne'e hotu reza nafatin ba ita-boot na'in-tolu ne'ebé xefe Kreda Timor ninian, lori Igreja Timor ba oin, ami mós buka para atu sai ita-boot sira-nia liman-ain, iha ne'ebé de'it mak ami iha, para atu misaun be evanjelizar ne'e, evanjelizasaun ne'e kontinua la'o nafatin, ita hamutuk iha misaun boot ida-ne'e. Ne'e duni, hamutuk ho maun Kito, ho estrutura tomak Timor-Leste, tomak karik ami-nia loron tolu iha ne'e, no mós iha Inglaterra karik, buat ruma ne'ebé maka ladún di'ak karik hanesan ema, ha'u hanoin overall, ami kontente ho timoroan sira hotu ninia preokupasaun. I di'ak mai ho nia ciri khas, nia keunikan fatin-fatin ninian, tanba envolvimentu, tanba kreatividades ne'ebé iha ne'ebé halo buat sira hotu kores-kores, tanba ida-ne'e mak Maromak tau. Ema ida ninia talentu ne'ebé la hanesan, kreatividade ne'ebé la hanesan, ida-ne'e hotu atu mostra dehan katak timoroan sira-nia fé ne'ebé maka grasa boot ne'ebé Maromak fó ba timoroan sira hotu. Ne'e duni, ami kuaze termina ita-boot ninia vizita pastorál iha Reinu Unidu. I com certeza ami-nia orasaun akompaña ita to'o Roma, i fila fali ba servisu boot ne'ebé hein hela ita-boot iha dioseze, ba Timor laran tomak. Hala'o ba ita-boot nia knaar, Espíritu Santu gia, no buat hotu-hotu la'o di'ak hamutuk ho ita, hodi timoroan sira ita haklean an ita iha fé, iha domin ida-ne'e sai kultura duni iha ita, iha timoroan sira. Ami, ne'e hanesan em nome Komisaun Timoroan sira, no mós em nome pesoál ne'e kapelaun, atu hela liafuan ne'e ba ita, ami husu hela ita-nia liafuan murak ikus ne'e, terus ikus ya ita sei ne'e, maibé enkoraja nafatin ami husu ne'e, i husu hela ita-nia bensaun ikus ba ami ne'e em nome ba timoroan sira hotu. Obrigadu, bondia ba ita-boot sira hotu. Bondia. Primeiru agradese atu sinseramente, haksolok ba iha vizita iha UK no ba iha Irlanda do Norte ne'e. Haksolok tanba primeiru haree timoroan sira. Ida ne'ebé ita sente katak mezmu mai dook mós mantein nafatin sira-nia fiér ne'e, hanesan sarani katóliku. Ida-ne'e buat ida ke importante tebes, ida-ne'e mak fó haksolok mai ita hanesan timoroan, no mós hanesan ema sarani. I loos duni ita haree, dan ita buka dalan para atu bá hodi lori Timor ne'e ba oin liután, metin liután iha ita-nia fiar, no metin iha atu hatudu sai ita-nia fó sasin kona-ba ita sarani, hanesan timoroan nasaun ida. Tan ne'e mak dala ruma iha ita-nia la'o atu ba oin ne'e iha clash, dala ruma iha kose malu, buat sira-ne'e mak halo hanesan ne'ebé mak akontese, ne'ebé ita hanesan ohin ita rona, ita buka atu halo aprosimasaun nafatin, buka atu ko'alia nafatin, buka atu hatudu nafatin, buka dalan atu hametin liután ita-nia unidade ne'e. Ita buka atu kaer malu nafatin. Susar uitoan, ne'ebé ha'u hanoin ne'e la loos atu hakotu. Tanba buat ne'e sei naruk hela, ita sei tempu naruk buat ne'e foin atividade ida. Ne'ebé atividade tuirmai ita buka atu, hanoin ko'alia ba malu, sira ita mós bolu sira, ita mós fiar iha Roman Espíritu Santu nian. Fiar katak Maromak Espíritu Santu ne'e, ida ne'ebé hakarak unifika, hakarak atu ita hotu hamutuk. Ita hotu hamutuk atu sai ida de'it, hodi fó sasin kona-ba Maromak. Maromak lakohi atu ita fahe malu, ne'ebé Maromak hakarak ita atu moris hamutuk. Ne'e duni dala ida tan agradese ba xefe komisaun, no ba estrutura tomak, ne'ebé mak durante ne'e servisu maka'as, até ne'e ha'u mós konsiente duni, konsiente katak ita-boot sira hotu-hotu iha ne'e, tempu ne'e difisil tebes atu liu malu hamutuk. Maibé tanba ita-boot sira hatudu, tanba ita-boot sira-nia domin, no hatudu ita-boot sira-nia fiar, hatudu ita-boot sira-nia fiar hanesan ema katóliku, mak ita-boot sira buka maneira oioin atu buka tempu hodi libur hamutuk, atu ita hotu-hotu halibur an hanesan timoroan, no mós hanesan ema katóliku bele hatudu ita-nia agradesimentu ba Na'i Maromak. Ha'u mós la haluha ita-boot sira iha ha'u-nia orasaun, reza ba ita-boot sira atu nia halo nafatin ita-boot sira-nia servisu ho di'ak, kuidadu nafatin ho bele iha nafatin saúde ne'ebé mak di'ak, iha família ne'ebé mak di'ak, atu sai mós sarani di'ak nafatin, mezmu ke ita dook husi ema nia rai. Mas ha'u hanoin dala barak liu ita dook husi ema nia rai ne'e mak ita sai sarani di'ak. Dala ruma ita iha Timor ne'e mak susar tan. Dala ruma ita-nia ezije obriga ita, halo ita fiar metin liután. Ne'e duni buka atu buat di'ak ne'ebé mak ita iha ne'e ita kontinua kaer metin, no dada sira seluk mai, hodi ita la'o hamutuk. Ida-ne'e mak importante. Ne'e duni ita reza ba malu, hein katak loron ruma, iha fali tempu ita sei hasoru malu fali. Com certeza. Com certeza. Ne'e duni dala ida tan, ha'u-nia laran tomak, agradese ba ita-boot sira-nia sakrifísiu, ba ita-boot sira-nia domin, no ba buat hotu ne'ebé mak ita-boot sira halo. Obrigadu barak. Ya.